Maliga ma nkôp bé makak. Di nla kobol i ngén ini ni kal le hala wee maliga ma mbol bé kekikel. Hala wee maliga ma nhobi bé. Hala wee maliga ma ta ma nyila bé yañga le mut a nlep mo. Le mut a nkal le maliga ma nhôla ha bé i ke bisu. Makak wee yom i nsômbôl timba. I gwom bi ngwés timba yo, yon ba nsébél le dilunga. Dilunga tini tjon i ngéda di nje kék, di nkôp minluñ. I ngén ini i unda bés le maliga ma nla bé yila minluñ, hala wee maliga ma ta bé yom ba nsas.